Ke ya leboha phutego ya modimo ke tsaya motsotso o re ya lentswe le halalela la modimo re ya lentswe le halalela la modimo ntumelle ke re ha re ya lentswe le halalela la modimo ke kopele batjha ba kopane ba re etsetse sefela se se tlebe se re tsentsa ka hare go tshebeletso ya rona. Katulula Umelu Unagi Yetebe Ke ya leboha phutego ya modimo re ya lentswe le halalela la modimo dibuka tasmena dibuka ke tse pedi re bala buka ya Mateo le ya temana masome a mabedi le metso e mene re emisa mo go 28 Matthew chapter 16 re tlile bala verse 24 re emise mo go 28 re bale le buka ya Johane chapter 7 yona re tlile go bala verse 37 30 Johane chapter 7 verse 37 and 38 we batla isa lege tsatswati inzi gibena ubolo chapter 16 24 verse 11 rutwa ba gage a re fa mongwe a rata go ntshala morago a itlogelle a sekare sefapano se a ntshale morago gonne yo ratang go boloka bophelo jwa gage o tla latlhegelwa ke jona mme yo latlhegelwang ke bophelo jwa gage ka ntlha ya me o tla bo bonwa gonne motho go ka mothusang le fa a ka bapala lefatshe lotlhe mme a senyehelwa ke bophelo jwa gagwe jwa nnete gonne motho o ka ntsha eng go nna segololo sa bophelo jwa gagwe kana morwa motho o tla tla ka khalalelo ya ga rragwe a na le baengele ba gagwe mme fo o tla busetsa mongwe le mongwe
ka fa ditirong tsa gagwe. Ammaruri ke le raya ke re hona le ba bangwe ba bona ba ba emeng fa ba ba sekitlang ba utlwa leso ka hope ba ise ba bone morwa motho a tla ka puso ya gagwe. Lentswe la rona la bobedi Johannes 7 verse 37 verse 37 e bala ka mokgwa ka letsatsi la bofelo e leng le legolo la meletlo Jesu a bo a eme a tsholetsa lentswe a re fa mongwe a nyorilwe a tle go nna a nwe yo dumela mo go nna dinoka tsa metsi a phelang di tlaela di tswa mo mmeleng wa gagwe jaaka dikwalo di buile. Amen. Le ke lentswe la modimo e ka modimo a ka hlogonela fa tsamang le mang ya utlwang lentswe la modimo a le dirisa. Ke gopele mogolo mme Mamolefe a re felehelletse mantswe a ka thapelo. Lemo le rometsweng ke le kuke atumelo ile bidisa Atalona
Ere ka temana tse pedi fela ra tlhaloso ya mantswe 79 morena ba etela. Ra tlhaloso ya mantswe. Temana tse pedi fela. Puteho ya modimo monna le wena re badileng teng ka bokhutswanyana ke rata nna le wena re tadima matshilong a rona mo re tshelang teng mantswe mo re balang teng ke mantswe a bitsetsang batho pholoso ke mantswe a biletsang batho tlhabologo ya dibe tsa bona ke mantswe a biletsang batho go tla mo modimongwe lentswe le re le balang le bolela gore motho yo mongwe le yo mongwe ya reng o ntshala morago a sikare sefapano sa hae a ntshale morago tumelle nna le wena na le go bua mantswe re re Jesu ke morena re re Jesu wa phela empa mantswe a tsena ka mo a tswa ka mo le baka ke lena rona batho ba di kereke tse batho ba di bitsa gore ke kereke tsa molao re rata go bua mantswe a gore ke tlwaelo ya rona go kerekeng ga bana probleme la re ja sebe re re rona go rona ga gona bothata la re etsa diphoso re re nna go rona ba ka se o jaje la re le ka mo letlhakoreng le le rong re nna re re rona go kerekeng ya rona ba dumela ga ba gane sepe lentswe la modimo le tla mo go nna le wena ka tsena le bua ka batho ba ba batlang go sala modimo morago lentswe ke le le reng batho ba ne Jesu a bua le bona e ne e le batho ba ba neng ba na le yena ka nako tsotlhe o tla tlhalogana gore mo re badileng teng ba re a rala barutwa ba gagwe seo se ra gore a rala leadership ya kereke a rala bareri ba kereke a rala bomme ba kereke a rala batho ba ba neng ba dumela dithuto tsa gage ya rata go ntshala
morago a tseya sefapano sa hae a ntshale morago ga go ba obvious gore ka lebaka la gore ne bana le yena e tla nna tlwaelo ya gore ba bone bophelo morena Jesu ntse a na le bona o ba raya a re ya ratang a ke tse go utlwa ke mang ya ratang go ntshela morago o ka tla ne ba tshwana le nna le wena ba lo utlwa lentswe ba lo mmona ha fodisa batho empa mantswe ke thamo bona ya ratang go ntshela morago a sikare sefapano sa hae a ntshele morago mantswe mo ke batlang go ya teng ke mantswe a buang ka bophelo mantswe a Jesu a re go ka thusa motho a tshameka mo lefatsheng a re a bapala lefatshe a ya ko yena ratang empa a latlhegela ke bophelo ba hae ba nnete a re go ile mo thusa eng motho o ka ntshela morago empa ga o ke wa seka wa sikara sefapano sa gago o tla latlhegela ke bophelo o re hala e utlwa ke leballe yona verse 26 gonne motho o ka mo thusa eng le fa ka bapala lefatshe lo lotlhe mme a senyehela ke bophelo ba nnete ke mo ke batla re nnete go boloka bophelo ba nnete batho ba bangwe mo dikereke re isa mebele batho ba bangwe mo dikereke re nyako bonwa batho ba bangwe mo dikerekeng re batla di-position batho ba bangwe mo dikerekeng ga re tsene ka nnete re tsena re tletse borona empa re tshameka mo lefatsheng re senya nako ya rona lentswe ke le reng go ile go thusa eng o latlhegela ke bophelo se ke se bolelang ko gore le ha re ka tla kerekeng empa re sa sika re sefapano sa rona re sala Jesu morago re swa re fitlhile mo thusong re swa re ntse re le mo kerekeng re swa re ntse re le mo bophelong ke ka mo ke re bophelo kwa ena fela empa batho ba itse ba latlhegela ke tsela kutlwa ke mang bothata ba taba ke bo mo botshelong mo ke re tshela teng ba yena re etsa diphoso tse ngata e be re o kerekeng ya rona bana bothata sebe nna ile sebe o ka se wa se fetola mara o kra mothare nna go rona ba re dumela mos a ke se wa nkutlwa re ka re gore o laufa ka bomo o yetsa dintho tse sa lokang go na le batho bao ba sebang batho le hantse ba le mo kerekeng ga ba bone phoso go na le batho ba ba senang tshwarelo ntse ba le mo kerekeng go na le batho ba ba tshelang defense ba etsa adultery ba tsenela malapa a batho ntse ba le mo kerekeng go na le batho ba ba utswang ntse ba le mo kerekeng go na le batho ba ba bolayang batho ntse ba le mo kerekeng go na le batho ba ba tsamelang batho dingaka ntse ba le mo kerekeng ba bolela ba ra di busetsa ko di tswang re a ipusulusetsa
ba na le moya wa pusulusetso ntse ba le mo kerekeng re ntse re re rona go kerekeng ya rona ga gona taba le bakakeng re swa re fitlhile re swa re le mo pholosong re swa re ntse re rerelwa ga re nyako amogela modimo re re kereke ya rona ya dumela empa lentswe la modimo le a gana e be re re ko kerekeng ene re di bitsa re re ke tsa pholoso re ana gore na ba idumele ana gore na ba etse so ka lebaka la gore bona ba nna tlie e be re dumelana le dithuto tsa bona dithuto tsa bohologolo tse re di rutileng ke batsadi ba rona re be re di latlha lebaka ke eng re latlhegela ke bophelo re ntse re le mo bophelong re latlhegela ke pholoso ya rona re ntse re le mo pholosong e be re ile utlwa motho ko ntle ba tla ba re tsela tse e leng tsa rona ka lebaka la gore re situle ko go sikara difapano tsa rona re ntse re le mo kerekeng o fitlhele motho a re nna kereke yaka ga e thuse ka sepe e titimetse ga e na boprofeta ga e na healing lebaka kele wena ko wena o thibelang boprofeta bo bo leng teng mo kerekeng wena ko wena o thibelang healing e leng teng mo kerekeng gobane o tletse ka sebe o phela sebe o ja sebe mo leng teng o tshilafatsa ntlo ya modimo e be o lebelela matlhogonolo a le godimo gore a theogele mo wena mara ga morafe wa me ona bo ikokobetsa wa batla nna ke le modimo ko le godimong nka utlwa thapelo tsa lona nka theoga ka lafa lefatshe la lona ka lefa le dimpho tsotlhe tse lona le di tlhokang empa re bolaya ke mantswe a bona go rona ba dumela o kerekeng ya rona ba dumela re bolaile ke yona nthwego ra latlhegela ke bophelo ba nnete ra latlhegela ke bophelo bo mo go Jesu Kriste ba ba botlhale ba kgako nageng tse kgakala ba tsena mo go rona ba re utswa ka tlhalogano ba re tsela tse leng tsa rona ba reipa bana ba rona ba reipa balekane ba rona ba etsa tse sa lokang gobane re ikgatolositse tumelo e modimo a re fileng yona re ikgatolositse nnete ya modimo ra patla borona ra patla tse kgatlhang rona ba bua ka prosperity ra ipatlela mahumo ra patla bogagaru ra re itebisa ra latlhegela ke maphelo a rona re bua ka bophelo ga ke itse re ke utlwa ke mang ga ke itse re ke utlwa ke mang taba ye e a e ntshwenya mo maikutlong ke ne ke bolela ke re go na le troko e yang dieleng e eme mo gating ya ba ba tlile go rapela e eme mo menyakong ba ba tlileng go rapela troko ya tlala ka lebaka la gore ga re nyako o sokologa re swaretse re fitlhile a ke itse re go utlwa ke mang re sware le mo thusong re sware a ke itse re go utlwa ke mang o kile wa bona o ile wa batla dripi ga o tsena ba re ba o lokela dripi bo gane ba re ba o fa bophelo wena wa gane ga nna ke re Jesu ke morena a re a seka ya le ena so moruti a rera so le ena wa khukhuna ba bua yalo a kere o betha wena mind o be a re a le ena wa khukhuna o nana le ena kwa yang wa khukhuna a lo tsela go tawara le baruti ba lona ba tla mo rona re sware le mothuso le bakakele lefi tore batho ba hana ho amohela Jesu gore a sebetse ka maphelo a bona empa ya ka sikarang sefapano se ha o nna thata e tla nna se di la ka mpontshetseng ha o nna thata le ha tsela e le thata ke le ba gae ha o nna thata ke tla sejara wena o le ka moraga o njadisa sona yana batho ba bantsi re tshaba pressure
re rata fela tse siameng ha mebele ya rona e koafala a re ke e tlogele eo a tla re a se kgale re fetse go bua ka le wena morutano kwa mantswe a mangwe ra rona a re re tlogele ne le phate ya semona ka marano o ntse ke bua le ena ka yona o tlo re nna ke berekisa advantage ka rompoditse yaanong a re tlogele mara re timetsa ke batho le ditakatso tsa pelo tsa rona ke batla go lemosa ntho e one Jesu na bua le batho ba ba mo setseng morago nna sa bue le batho fela mantswe ko bofelong a ditemana tse re di badileng go na le mantswe a reng a re a mmaruri ke le raya ke re go na le ba ba mo gare ga lona wa bona gore na bua le batho ba ba ne ba mo setse morago a re mo gare ga lona ba ba bona ba ile go bona leso ka lebaka la gore tlebe ba sikere sefapanese kore ka mantswe a mang ga se ba botlhe ba ba ile go nkutlwang ba tsanong gore o mo utlwe o tshwanetse o etse yang lentswe la bobedi ke rata phrase mo lentswe la bobedi mo e buang gore motswedi wa nnete ke Jesu mantswe a re fa mongwe a nyorilwe a tle go nna it's an invitation le ba ntse ya ka lona so a ruta Jesu a ke re ne ba phela ba question ba gore e le di question a re ke bone le botsisitse le go utlwile le botsisitse marano ha o mo bona a nyorilwe a tla hona invitation ya le godimo dintho ke tse ngata tseo di ro lefatlhang empa Jesu gore wena ha o twa o imetswe e tla o nna na ke tlo go imolla mo go wena go tlatsa dinoka tse ngata tse tlo phedisang batho hanke wa nna mo go Jesu o tlo kgona go bua gore Jesu ke morena o tlo kgona ra batho gore Jesu wa pholosa o tlo kgona ra batho ba re khubama o rapele o tlo kgona ra batho gore modimo o teng ha batho ba go bolela gore nna re leka ko kae wena o ile gore Jesu wa phela ke a tswalla re tla bona tsatsi le le nako a ntumele ke a tswalla re tla bona tsatsi le le mara mantswe a magolo ke a go boloka bophelo ke ntho e botlhokwa nama ya gago e tlilo go wa e sala mo mmung moya wa gago ke wona o le mo mathateng that's why ke re boloka bophelo boloka moya wa gago gore le ha o shwele o bone bophelo that's why re ke nna tsela nnete le bophelo yo dumela monna le ha ka shwa o phela boloka bophelo o ska itumela tsa lefatshe moya wa o tla kharakatsa o tla nna spoko moya wa ha o kharakatsega o sna bodulo ya eba moya e sollang e tshwenya le batho e ba kopa tsela le tsela ka lebaka la gore ha ona bophelo amen ha re bina temana e kholo ke tseye motsotso ke kope mogolo a le mongwe ya utlwile lentswe a felehetse mantswe ka thapela Letsatsi
mangwe fela wa le etsa le le very special. Re a go leboga Modimo wa rona ga o ile wa theosa lesedi la bophelo. Re ile ra bona go le matshwanedi gore tle re tlo go iphobolelato Modimo wa rona le go lemoga gore bophelo ke wena fela re tle re kopane re le bana ba motho go dira tiro e ntle ya lona. Re kopa maatla a legodimo a theoge botjha mang le mang a leng ka gare go kereke ya utlwileng ditaba tsa Modimo ya ditaba tse di molemo tseo di rometseng ka motlhanka wa gago Jehova gore di tle di tsenele ka gare go maikutlo dipelo tsa rona Modimo wa re dule ka tumelo gona mantswe a otlhe a kileng a tlhagela Jehova tle ga gona ya tshwanang le wena ga gona ya tshwanang le wena wena Kgosi ya tlhalalelo wena monna wa wena ngaka ga re go malwetse o tlhakila ba teng Jehova o santse o re pepile Modimo wa rona re santse re go kopa gore magaeng mo matlekile ba ba koa ba santseng ba le tie ba setse gona Jehova e ba le bona ka mantswe a monate a letsatsi a ka ba re utlwala le tsosoloso ya moya letsatsi le tshwana leo ke ra mo lebogela motlhanka wa go Jehova re lebogela le botlhe ba le teng ka gare go motse Modimo wa rona ba go keletse matsatsi wa o keletse dipholo ba ne le pholo Jehova wa fititse magaeng a bona Jehova o wa itswelele pele ko malapeng Modimo wa rona wa tlhakanya ga e ba tshwana le wena tsotlhe tse di ba matsogong ga gago ka kereke ya morena Ona sona ofe ile tinso aka ya batu olera kutse imite bona ila Jesu Kriste lerato la Modimo Ntate le kopano ya matshediso a moya o halalelang di bane le rona go fitlhella go tla ga morena Jesu ka Jesu ya tshwannang ke khalaletso le ka bosakhutlhenyi amen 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 Amen.